Нумаях пулмасть Шупашкарти Калинин район сучӗ Свидетели Иеговы общество организацинче тӑракан виҫӗ ҫынна тӑватҫӗр тата пилӗкҫӗр пин тенкӗлӗх штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Камсем лекеҫҫӗ ҫак усал серепене тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑнмалла-ха? Ку ыйтӑва Федерацин хӑрушсӑрлӑх службин ӗҫченӗсемпе пӗрле уҫӑмлатма тӑрӑшрӑмӑр. 25 ҫул каялла Инга пурӑнакан хваттер алӑкне икӗ хӗр шакканӑ. Ҫамрӑкскер пурнӑҫ пӗлтерӗшӗ ҫинчен йывӑр шухӑша путнӑ. Ҫумра пӗчӗк ача, кӗҫех тепри ҫуралмалла пулнӑ. Телейлӗ хӗрарӑм пӗр шухӑшсӑрах палламан ҫынсене хваттере кӗртнӗ. Эрнере икӗ раз пулма пуҫларӗҫ. Вӗрентеҫҫӗччӗ Библи ҫинчен. Вот ҫав пек е пулса ларчӗ. Кайран вӗсем чӗнчӗҫ мана хӑйсен патне. Икӗ уйӑх ҫӳресеччӗ ман пата. Эп ун чух шутласаччӗ, асӑрханса ларсаччӗ. Кайса килес терӗм. Кайрӑм, унта вӗсен старейшина шутсӑр кӑмӑллӑ калаҫатчӗ, шутсӑр тӑнлӑ калаҫать. Вара эп уже хама ӗненмесӗр уна ӗненес тесе терӗм, потому что тӑнлӑ пек туйӑнчӗ вӑл мана. Вот майӗпен вӗсем каларӗҫ мана вӗсемпе пӗрле тоже ҫӳреме килӗш тавраш ыттисене вӗрентме. Пуҫтана минретекен хӑрушӑ серепене лекнине хӗрарӑм ниепле те ӑнланман. Ҫывӑх ҫыннисем каланине итлемен. Пӗр ҫынпа тӗл пулса вӑл суя секта ҫинчен каласа панӑ хыҫҫӑн тин тӗрӗслӗх ҫиеле тухма пуҫланӑ Ингӑшӑн та. Вӑл тӳрех ҫак пӗрлешӗве ертсе пыракан асли патне пынӑ. Хӗрарӑм тӗлӗшпе ятарлӑ суд ирттернӗ, ӑна ыттисенчен сивӗтнӗ. Вӑл ҫак асапа чӑтайманнипе психиатри сыватмӑшне лекнӗ. Ҫак организацирен тухма питӗ йывӑр, нумайӑшӗ хӑйӗн ҫине алӑ хурать е урӑхла асапланать тесе палӑртать хӑрушӑ ҫак сереперен ҫӑлӑнса тухма хал ҫитернӗ хӗрарӑм. Вӑл организацинче пулнӑ чух ача ҫуратсаччӗ. Вӗсен переливание крови тума юрамаҫҫӗ, мана как раз вӑл кирлӗччӗ. Заявлени ҫырсаччӗ юрамасть тесе мана. Владимир мӑшӑрӗ те патшалӑх тытӑмӗнче сумлӑ ҫӗрте ӗҫлет. Ҫапах та 2007 ҫултанпа юратнӑ ҫынни ҫемьерен сивӗннине, ачисене те ҫак сектӑна ҫавӑрма шухӑшланине палӑртать арҫын. Примерно в 2007-2008 году. Килте пӗрмай ют ҫынсем пухӑнаҫҫӗ. Каҫсерен арӑм конференцисене, пухусене ҫӳреме пуҫларӗ. Тӗрлӗ литература, журнал асӑрхама пуҫларӑм. Унта тӗрлӗ турӑ кӗнеки, халал, Библи тата ытти ҫӑлкуҫ. Эпир каланине итлемест, психологи тӗлӗшӗнчен питӗ хавшарӗ. 20 апреля 2017 года 2017 ҫулхи ака уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче Свидетели Иеговы экстремистла пӗрлешӳ Унӑн ӗҫ-хӗлне чармалла, тесе йышӑннӑ аслӑ суд. Ҫав тапхӑрта вӗсем хулари урамсенче курӑнма пӑрахнӑ, ҫапах та хӑйсен ӗҫне пӑрахӑҫламан. Турӑ пурнӑҫ ҫинчен ҫине тӑрса калаҫаҫҫӗ вӗсем. Ку питӗ пысӑк организаци. Вӗсен шалти докуменчӗсем пур. Унта ҫынсене ҫак ӗҫе мӗнле явӑҫтармалли мелсене, вӑрттӑнлӑхсене йӑлтах кӑтартнӑ. Ҫак пӗрлешӗвӗн центрӗ Америкӑра. Алтайра пурӑнакан 58 ҫулти арҫын вара Чӑваш Енре пурӑнакан тепӗр икӗ ҫынпа каварлашса Шупашкарта Свидетели Иеговы ушкӑна явӑҫтарас тӗллевпе тӗрлӗ тӗлпулусем ирттернӗ. Калининский районный суд города Чебоксары Конспиративлӑ хваттерсенче пухӑнса ҫак сектора тӑракан виҫӗ ҫын тӗрлӗ суя шухӑшсем сарнӑ, укҫа пуҫтарнӑ, чӗн вӗрентӗвӗсем ирттернӗ. Ҫемьере ҫывӑх ҫынсемпе, тӑвансемпе хутшӑнма чарнӑ, медицина пулӑшӑвӗпе усӑ курма юрамасть тенӗ. Суд йышӑнӑвӗ хальлӗхе вӑя кӗмен.